kannski er þetta bara kjarnin. Kannski er þetta bara eina glæna sem við þurfum. Og það svolítið þannig upp á Múlulundi að ég fær til mín alls konar fólk. Og oft og fæ ég langa ræður alls konar fatlanir og skerðingar og ég veit ekki hvað og hvað sem þetta fólk get, til þessu ekki geta gert. Og stundum endara með því ég segi, býtu, en í hverju ertu góður? Af því að það er auðvitað það sem við komum til góður í sem að fara búið til vörur fyrir viðskiptavinina mína og svo þess. Og þá stundum verður fólk pínu slegið og er ekki vant í að fá svona einkennileg komment. Og svo yfirleitt upp úr því pinnum við einhverja lausnir sem virka. En okkur auðvitað vantar endurlaust verkefni, þannig að endurlega kaupið vörur á Múlulundi, af því að þessar vörur eru framleitar og þar verður til að vinna og það alveg gjörlega þráðbein tengst á milli. En ég, næsta klæra, er hérna, já, þetta er bara alls konar letur fyrir alls konar fólk, að fyrst alltaf aðeins að byrja á hlutverki, sem hlutverk sem samtöku vinnu og verkþjálfun eru svona samstæðsvettfangur vinnustæða fólk sem geta starfsfólku. Þetta eru mjög fjölbreytti staðir með mjög fjölbreytta starfsemi út allt land og þannig eru alls konar starfsfólk með alls konar getu. Og eins og bara Múlulundi er ég með bara fólk sem getur ræði við svona mjög afmarkaðan hluta af okkar verkefnum upp í fólk sem eru bara svakalegir handverksmenn og menntaðir stærðfræðingar. Og við í rauninni bara gefum okkur út fyrir það að reyna eins og við getum að búa til tækifæri og taka út úr okkar vinnu og okkar verkþáttum það sem hver eftir ræði við. Hins vegar er hinhliðin á því svo að það er ekki nóg að ráða fullt af fólki. Það verður að hafa verkefni fyrir þetta duglega fólk. Og það fólkið afkasta bara helling og það gengur undan því og við erum alltaf á útkiki að sækja verkefni. Núna til dæmis í vetur hafa 10.000 skólabörn verið með múlulundamöppur í skólatöskunni sinni vegna þess að sveitafélög, Hafnarfjörður, Garðabær, Mosfellsbær og út allt land hafa tóku þá frábæra ákvörðun í fyrra að kaupa þessar möppur af Múlulundi og það skapaði þúsundu tíma í vinnu og sparar líka plastið þeirra um fleiri tonna því það er endalaust sem businesslega er ákveðið vandamál fyrir okkur. En ég, þessi góða mynd sem við þekkjum öll, hún er bara lýsandi fyrir þessa vinnustæði, fyrir starfsemi hlutverks. Það segja, við erum öll allskonar, við þurfum öll allskonar stuðning, ólíkar stuðning og það virkar ekki að allir fái eins stuðning eða allir fái sömu meðferð af því við erum öll allskonar. Og við þurfum að mæta fólkið þess að er og fylgja því það. Alveg eins og þegar við sjálf byrjum við okkur í vinnustað, það þarf að taka okkur eins og við erum og vinna það. Aftur í meira svona föngi letur, að úr hlutverki yfir á Múlalund, ég er sem framkvæmdastjóri Múlalundar, við erum upp í staðsett upp í Mosfellsbæ, upp á lóð Reykjalundar, í dásamlega umhverfi. Þar erum við með annars vegar langtíma störf og fólk eru vildið ráðið í 6 mánuði til að byrja með en svo í rauninni bara hefur það val alla jafna ef við höfum verkefni, en það stendur alltaf fellur með því, að halda áfram og við lítum bara á það þannig, þetta er bara að vinna fólksins
og það vinnustaðar fólksins og það okkar verkefni að gera múlund að eftirsóknarverður vinnustað þannig að fólkinu langi að mæti vinnun á morgun. Bara nákvæmlega eins og ég heyrði í gamla dag eitthvað tímann Bjarna Ármanns þegar hann var bankastjóri þá sagði hann á hverjum degi klukkan fjögur þá kveði liðið, þykist brosa og vonast þess að mæti aftur í vinnun á morgun eftir hann af því annars á ég bara hús. Og þannig það múlundi að fólkið eru þetta það sem býr til vörurnar, þjónusta viðskiptavinina og gerir múlund að því sem hann er. Og við í rauninni gerum það sem við getum til að vera vinnustaður sem að lætur starfsfólkin njóta á hans. Við teljum okkur vera svona inngildan vinnumarka á hverjum tíma eru sirka 2/3 með eitthvað skona fötlun og 1/3 ekki. Þetta er eins og mjög breytt og maður sér ekkert á fólkinu hvort í hvorum hópnum það endilega. En það skiptir ekki máli. Við erum bara öll starfsfólk múlulundar og erum að vinna saman í því að þjónusta viðskiptavinum okkar. Og þarna, þetta fjölbreyttur aldur en það mjög mikilvægt að það komi fram. Að það ekki allir sem vilja vinna múlulundi. Sumir koma múlulund og bara finnst það æðislegt. Aldrei liði betur á ævinni og vilja vera það alltaf. Aðrir koma múlund og þeir í starfspröfum eða eitthvað og eru guðslífandi fegin þegar þeir losna. Af því að við erum alls konar og nákvæmlega svo Heiða sagði, við þurfum bara öll að hafa val. Þeir sem vilja, finnst eftir svona verð að vinna múlulundi, þeir eiga að sækja á múlulundi og helst eigum við að geta veitt sem flestum af þeim vinnu. Þeir sem finnst eftir svona verð að vinna einhverstar annar staðar, þeir eiga að gera það og þeir sem vilja hætta á múlulundi og fara að vinna einhverstar annar staðar, þeir eiga bara að gera það. Og af því að við eigum á vinnumarkaðurinn okkar og þess að pyrrar alltaf með alltaf pínulítið, þetta almenni vinnumarkaðurinn og svo við. Ég vil helst losna við þetta hérna, á milli. Við erum bara hluti af stórum fjölbreyttu vinnumarkaði. Á honum eru alls konar störf fyrir alls konar fólk. Og fólk er bara að hafa val það ef það vill vinna á múlundi, ef það vill vinna einhverstar annar staðar, að sækjum og eigum möguleika á að fá vinnu. Þetta ekkert flóknara. Við þurfum ekki að búa til eitthvað sér og ekki sér. Við hins vegar SBS hefur núna 60 ár lagt sig fram að skapa störf fyrir þennan hóp og þess vegna er það svolítið einkennilegt fyrir viðskiptafræðingin sem að fór í háskóla og lærði að hafa sjálfvirkni væði allt saman og hafa eins fáa starfsmenn og hann getur að núna vinn ég við að búa, núna varan mín tækifæri til að spreita sig. Og markmið múlulundir að hafa sem flesta starfsmenn sem mjög einkennilegu business. En við sem þetta framleiðum hana, skrifstofuvörur og möppur, plastvasa og ég er núna færa okkur alltaf meira yfir í 100% endur unna plastvasa þannig að plastvasaðin frá okkur eru úr evrósku plasti, vottuðu til leikfangaframleiðslu og 100% endurunir. Þannig að þeir eru ekki að bæta neinu við plastfjall heimsins. Bara svo maður komið því að. Og hann að ég fæ bara plast hérna. Og við tökum líka að okkur alls konar fjölbreytt verkefni. Og því fjölbreyttara því betra. Því að þá fær fólk alls konar viðfásefni. Á mánudags og miðvikudagsmótnum þá fáum við til okkar nokkur tonn af ávöxtum og grænmeti og pökkum fyrir ávaxtabílinn sem er sem keyrt út um allan bæ. Það eru innflytjendur sem koma með bretti til okkar af vörum til að strikamerkja og við erum að pakka H+ brjósakrunum, brjóta öskjur, vikta og alls konar svona störf. Til þess að það að vikta er
töluvert afrek fyrir eitthvað sem er ekki góð í að telja. Allt í er hann kominn inn á eitthvað sviði sem hann sem ég búið að sannfæra það alla ævi að hann geti ekki. Þannig að það margt hægt. Og við erum endurast að leita að verkefnum. Við erum með verslun upp frá og vefverslun, svo ég haldi henni áfram að auglýsa. Og þetta er kannski bara þessi kjarni. Það er fólki mitt góða, við komum að taka hennar grettu mitt í lokin. Að SBS hefur ekki vinnustað fyrir falla fólk í 60 ár. Og það engin líf, vegna þess að á mánudaginn, þá verðum við 60 ára. Og þá ykkur búið í partí. Og milli 2 og 4 á Múrlundi verður á 60 ára afmælishátíð. Forsetinn ætlar að mæta. Katrín vonandi ef hún kemst. Og haldið ykkur fast. Það mætti maður að var að kaupa á okkur. Og afmælið barsta eitthvað í tal. Og hann sagði, já, heyrðu, ég með hérna lúðrasveit. Þannig að það verður lúðrasveit. Þannig að við reynum að gera múlund að eftir þess að verðum skemmtilegu vinnusta, það sem fólk langar að mæti vinnuna. Og ef þeir langar síðan að skipta vinnu og fara eitthvað annað, þá það hitt besta mál. Og svo bara ef þeir langar eitthvað tímann setna að fara aftur að vinna múlundi, þá bara það hitt besta mál svo lengi sem við höfum verkefni fyrir fólkið okkar góð. En núna, við erum svona í pörum, það Siggi og Sigga, Sigga kemur frá Húsavík og er að gera magnaða hluti þar. Þannig að, gjörðu svo vel, Sigga,